Lalneichang hi Pathen lekhabu theng in asei ma bangin, kipumkhat, phekhat, boukhat ahitai, nupa ahitai tia ikilvaihomnau le houbung mithengte le Pathen in eingansena dungjuiyin Pakai lhacha keima, Pastor Ngamkhopao Lhungdim, Pastor KBC number 19 in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kaphondoh ahi. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukha hihen. Hijeh chun sopi u le nao, gol le paite ho jouse, tunin namasanga Mr. and Mrs. Henkholen Haokip, kipapina in kikhut khatvei habeng in nabeng ute. Tun lang, tun nang tin.